Lukan ad teẓreḍ. Asmi yella d aɛezri, Sliman iḥemmel mliḥ lmuziga, am netta am iɛezriyen akk nniḍen di taddart. Sliman akked imeddukal-is leḥḥun ikilumitren ɣef uḍar alamma d taddart n At Lqayed i wakken ad nezhen i yibujlimaten. Tikwal ttruḥun ar tuddar ibeɛden bac akken ad smeḥsen i yifnanen. Asmi yella d aqcic amecṭuḥ, tella-d tmeɣra n zzwaǧ n ɛemmi Saɛid. Sliman yecfa belli tilawin sḥerqent yemma-s bac akken ad tecḍeḥ. D tikkelt tamezwarut di ddunit-is i iwala yemma-s tceṭṭeḥ. Di lawan n tmegra n lḥemmeẓ, baba-s n Sliman yettarra-d aṭas. Yemma-s n Sliman tettezzu-yasen cwiya n lḥemmeẓ, tetternu-yasen lmelḥ, tettak-asen-ten ad ten-ɣzen. Ma ad yeffeɣ seg uxxam, Sliman yezga yettawi lḥemmeẓ yezan di lǧib-is. Ma ikett lmal, Sliman yettemlili akked yiwen uqcic i t-yugaren di leɛmer. Isem-is Bujmaɛ Buɛrab. D imeksawen i sin. Ihi ketten lmal-nsen s jmaɛ. Sliman yettak-as lḥemmeẓ i Bujmaɛ. Yelɛqel yettmuddu-yas s lebɣi-s, umbeɛd yuɣal d netta i s-iṭalaben ad s-d-yawi bessif. Ass seg wayed yemma-s ur tezzi ara lḥemmeẓ, Sliman ur yettruḥu ara ad ikess lmal-is akked Bujmaɛ. Yettbeddil amkan imi yugad-it. Yiwwas, baba-s n Sliman yenna-yas: "Ruḥ ad tekseḍ lmal deg yiwen umkan iwumi qqaren Iɣil n Berḥun." Lameɛna Sliman iruḥ s anda nniḍen, xaṭer yugad ahat Bujmaɛ ad yili dinna. Sliman iruḥ ad ikess lmal deg umkan nniḍen. Mi d-yuɣal s axxam, baba-s isbehdel-it imi ur s-yuɣ ara awal. Azekka-nni, Sliman yebges ad ihenni seg uḥeqqar-agi n Bujmaɛ. Sliman iruḥ ar lexla, yufa Bujmaɛ Buɛrab isenned ɣef uẓru. Bujmaɛ iseqsa-t ma yewwi-yas-d lḥemmeẓ. Sliman yenna-yas ih. Sliman iqerreb ɣur-s, dɣa ad t-ikkat s uɛekkaz almi yeɣli ɣer lqaɛ. Dɣa Sliman yerwel s axxam-is. Mi t-iwala baba-s, iseqsa-t: "Anda akka tella tqeḍɛit-ik? Iwacu ur d-tuɣaleḍ zik?" Sliman yenna-yas i baba-s belli iwet Bujmaɛ s uɛekkaz, dɣa yerwel xaṭer yugad ad t-yeḍfer. Baba-s yenna-yas i mmi-s: "Ihi tikkelt nniḍen, mačči d tarewla ara trewleḍ. Wwet-it ar tgucrar bac akken ur k-itabaɛ ara." Ihi Sliman yuɣal ar lexla, yenna-yas i Bujmaɛ: "Tikkelt nniḍen ay di-tḥeqreḍ, ad k-wteɣ ar tgucrar." Bujmaɛ yugad-it. Seg wass-nni, uɣalen d imdukal. Deg useggas n 1933, asmi yesɛa 15 iseggasen di leɛmer-is, Sliman Ɛazem iguǧ ar lḥuma n Sṭawili di Lezzayer Tamanaɣt, neɣ la capitale. D tikkelt tamezwarut di ddunit-is i yeffeɣ si taddart, si tmurt n lejdud-is. Ihi iruḥ ad yezdeɣ ɣer xuya-s Waɛli. Sliman akked Waɛli xeddmen s ifellaḥen irumyan. Xeddmen ɣur-sen seg 1933 almi d 1936. Tewɛer mliḥ lxedma-agi. Sliman akked gma-s xeddmen s facal iɣallen 14 swayeɛ i wass deg yigran, yerna cahriya-nsen d tamecṭuḥt maḍi. Ttleqqaḍen azemmur, ttṣeggiden ifrax deg wayla n umɛellem-nsen. Di lweqt-nni, ɣezzif ufus-is. Sliman Ɛazem akked imeddukal-is zgan ttakren leḥwayeǧ di tebḥirin i yellan di temnaḍt n Mitiǧa. Uqbel ad kecmen ar tebḥirt ansa ad akren, ad ḍeggren iẓra i wakken ad tḥeqqen belli ulac aɛessas. Meɛdurit. Imir-nni, Sliman Ɛazem akked imeddukal-is ttɛicen di lexṣaṣ. Asmi zedɣen di Lezzayer Tamanaɣt, Sliman akked Waɛli ttuɣalen ar tmurt n Leqbayel di ccetwa imi ulac lxedma. Di Lezzayer, Sliman akked Waɛli ḥefḍen taɛrabt. Deg useggas n 1934, ddewla n Fransa tsemmeḥ-as i Waɛli ur ixeddem ara lɛesker imi yella d amḍeɛfu. Waɛli iḍɛef mliḥ xaṭer ixuṣ učči. Qal iɣil lexbar-agi d ayen yelhan, xaṭer ur yebɣi ara ad ixdem 2 neɣ 3 iseggasen baṭel ar ddewla ur nuklal ara, umbeɛd yuɣal yendem, xaṭer ɛamayen ara yesɛeddi di lɛesker, isɛedda-ten mebla uxeddim. Di lweqt-nni, iɛedda fell-as lḥif. Ixuṣ mliḥ lmakla, yerna tikwal igan di berra. Lukan yexdem lɛesker, meqqar d lmakla ad tt-yeṛwu. Di temdint n Lezzayer, llant leqhawi anda ttɣennin ifennanen. Lameɛna, i wakken ad tkecmeḍ deg-sent, ilaq ad teṭṭfeḍ ṭṭabla bac akka ad taɣeḍ lqahwa, neɣ mulac ur k-ttɛemmiden ara ad tkecmeḍ. Sliman akked xuya-s ur ssawḍen ara ad d-aɣen lqahwa. Ihi ttɣimin di berra. Deg ubrid n Lille, tella yiwet lqahwa umi qqaren Sasi. Bab n lqahwa-agi d acennay. Kul tameddit, yettɣenni i wigad itessen di lqahwa-ines. Lqahwa-agi, kul ass yeččur d medden. Tiwwura akked ṭṭwiqan ldint. Ihi Sliman akked Waɛli smeḥsisen i lmuziga si berra. Teɛǧeb-iten mliḥ lmuziga-agi. Xas akken ṛwan lmizirya di Lezzayer, Sliman akked Waɛli ḥefḍen aṭas. Uɣalen d isebbaṛen. Akken qqaren, d lḥif i d-yettṛebbin irgazen. Mi lḥan di leɛmeṛ, Waɛli akked Sliman xedmen lxir i yigellilen imi jerrben lḥif. Kul mi ara d-mmektin lexṣaṣ i sɛeddan di temẓi-nsen, ad xemmen ar wigad ixuṣṣen. Ma tjerrbeḍ laẓ, ad k-ɣaḍen wigad illuẓen. Ma tjerrbeḍ taguni di berra, ad k-ɣaḍen iɛeṭṭaren. Ih, lukan ad teẓreḍ.